para volverlo a poner. Que se acondicione bien el área. No trajimos ni una pinche. Ah, yo traía una pala en el carro. No le toca más grande que esa. Vamos a. Nomás voy a hacer más chico porque no. A ver, guardabosque, ¿dónde está? ¿Dónde está el guardabosque? Number one. Ay, cabrón. No puedo ni mover. ¿Qué pues? ¿Quieres meterlo ahí, Toño? El machete se lo van a bajar, ¿no? Pues dejar limpio el espacio abajo, ¿va? Eso es algo importante. Ya se queda con un brazo, pues ya se vuelven a prender. No, pues, Brian. Si se quiere meter a la pinche mogata. Mete unos troncos, ¿ven? Y vamos a acomodar así. Trae otros. ¿Sí, ya te enfriaste? Sí, güey, me fríe. ¿Te tiembla todo? ¿Te truenan los huesos, güey? Ahorita, güey. Porque sí. Que lo agarran a patadas, dice. Unos tronquitos. Sobre Dani. A ver, québralo. A ver, Oye, mira, más chicos. dame esos. ¿Están secos? ¿Y eso qué lo viste en Discovery Channel o qué? No, es una técnica que jugaste Que yo descubrí, di. No, que he usado durante mucho tiempo. Vamos a hacer un alterón así. Una torrecita y Una le torre. pones en el medio. ¿Han visto la película del Señor de los Anillos? Es una película muy antigua, de hace 20 años. ¿Sí? En la película del Señor de los Anillos, en la parte 3 del el retorno del rey, El minuto 44, segundo 32. cuando le avisa Ahí te va. cuando le avisa a Minas Tirith, ¿no? ¿Cómo se llama? Mi señor. ¡Mi precioso! El Gollum. De hecho, yo así cuando prendo el carbono, güey, así le hago. Y aquí le vamos a echar hojas. Adentro. Aguanta, aguanta. No comas ansias. Nomás diciendo que se va a hacer, güey. Fíjate con la gasolina. Y ahorita le echas un alcoholizo. Una ardillita. La gasolina y aceite. Encendedor de carbón. Y así es como se prende el cerro, Dani. Ya estás ahora. Ahí lo ves, por favor. Pues estas las vamos a poner. Québrala. Te va a quebrar lo que se te van a quebrar son las rodillas. Eso que soy ya no es la leña, ¿eh? Es entreverado, que no se ahoguen. El secreto de las fogatas es que nunca estén ahogadas, ¿verdad? Para que circule bien el aire y se pueda prender. Es el triángulo del fuego. Exactamente. ¿Y el agua ya llegó? No, no llega. Pero el chile Ya llegó. Ya llegó el agua. ya está en eso. Le ponemos más de estas, ahora sí. Aquí arribita. Y bueno, esa es la idea, pues, más o menos, ¿no? Entre más alta la quieran, como lo que queremos ahorita para hacer para poner el café rápido, la vamos a hacer bajita, pero quisiéramos una fogata que nos iluminara, la hacemos más alta. Ahora sí hay que juntar los cerillos. Nadie trae cerillos. Creo que ¿Tienes está seguro cerrada. contra el niño? Hasta bueno, ya lo tenía quitado. No trae gas. A ver si... Sí. Me ayuda un poco. No las cejas. Ya con eso. Mira, echarle este lorcito, mira. Sí. Estos lorcitos de Ahí Isle. está. Entonces así ya la fogata, lo que necesita es una que agarre calor. Acuérdense del triángulo del fuego, ¿va? ¿Sí lo conocen? Sí. Oxígeno, combustible, temperatura. Ya pusimos temperatura, ya tiene oxígeno para entrar. Y ahora ya el calor. Entonces entre más rápido lo tenga llamada, arde más rápido. Y así se evitan de estarle sopli. Y sí hizo el fuego. Caliente. Pues loco, ya nos lleves sandeado, ¿eh? Pasearon esa pinche sandía por dónde, gordito. ¿Todavía la cierran?
No, pero eso fue otra vez, güey. No, fue cuando fuimos allá para... Para Guanguitiro, ¿no? Sí, güey, para el aguacate. Pero ¿A fue dónde van? Ay, se subieron. autorización. En esta cazuela van a ir 15 para que me ayudes. Cuando ya sean 15. ¿Cuántos somos? Ahí échale el dron, ir a caer el dron arriba, ¿no? Se nota. Que se vayan pegando hacia las orillas, güey. Dale, para que se vaya abriendo.